Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kecheng si kadokawe pandame adap keme kardom pajeri lo kardom kadokawe pandame. Non kewangji bhom kuru mate 21st November 2021 arnike. Karbi Anglong Singing Superstar Season 3 Top 30 lapen Top 10. Parni si ke Top 50 lo Top 50 penon Top 30 aning wa iglo Top 30 lapen Top 10 an padoponik pa. Adim bangke di fu club along madlo lapen ke apor bangke adap 9:30 am bensi pangcheng ponik po Karbi Anglong Singing Reality Show pulote Karbi Anglong Singing Superstar henlo lasi ilitum alang litum han ke patir pipon atum han ake hai sar harmony be lapen ke alang litum atim tum han amelitum choro nangji alang litum lason lapuson singing reality show ke bipon thekapo lasi alang litum haname choro par piglo lasi labang suarni ilitum kadoka weta chitong dun ped phanlai litum borik na lala labang suarni ke ilitum long na chitong dun ji lake ake hai sar Rajiv Kro tame doik ji lapen ke vocalist rock rap tami nang chitong nunik ji lapen ke vocalist Karbi Soul Banda doik ji lapen ke vocalist LED band lapen ke do helang lan so selang ilitum hodak di fu club long ilitum bhom kuruarni ilitum chitong thuik nang komat matsi top 30 pen top 10 an keli dunji ma ilitum hodak dun pen ilitum chinik po lasi kumama si parni si top 50 and top 30 an kele igma la nang litum hala screen long thek long po top 30 long amen bang kon si doma top 30 an mama si doma nang litum la screen long la ignot thek long po lasi non top 30 pen top 10 an chipali donji phang nilihin pen tame alang litum han hir jume pik lo alang litum top 30 mama sidak amen eklang mala top 30 ang bong men top 10 an kuma masi chapali doima alang litum hanami here jume peglo alang litum handa all the best lo lun pa meka kano anutin da me bang putin bang fitin da me lun pa mena la pon vel opinia video long mangken lasi mo litum di fu club long litum chitong tweet pena kardom kadoko phantame